Suliniut Nannup Nukinga Nukigut aggustimi septembarimilu assigiinngitsunik suliaqarfioreerluni septembarip 13-ianni 14-iannilu Nukigut festivalimi taallugu KTI-p silataani isiginnaartitsinikkut naggaserneqarpoq. Nunatsinni perorsaanermi ilinniarfiup ilinniartui Sisimiuniittut Ilulissaniittullu Danmarkimi perorsaasunngorniat ilinniarfianneersut, teknikkimi ilinniarfiup KTI-p assassornermut ilinniarfiineersut, aatsitassalerinermillu ilinniarfimmiut Italiamiuni eqqumiitsuliortunik ilitsersuisoqarlutik nanorujussuarmik 7 meterinik portunerusumik sanapput, taassumalu saniatigut isiginnaartitsisoqarnerani avatangiiserineqartunik arlalinnik sanaartorlutik. Uani aallakaatitami takusinnaavatit Nukigut festivalip ammarnersiorneqarnerani isiginnaartitsinerit tusarnaartitsinerillu pingasut. Aallarniutigissavarpulli suliniummi ataqatigiissaarisup oqaaseqarnera. Aluukkut tamassi. Nuannaarluta pissangallutalu Nannup Nukinga Nukivut festivalimut tamassi tikilluaqquatsigit. Maanna projektimi koordinatorit Nadja Christiansen Inger Drejerilu ammaanersiummik oqalugiassapput. Hej. Hej meeqqat. Tulluusimaangaarlunga suleqatigut uku tamaasa. Sinnerlugit Nukivut festivalimut uummammik pisumik tikilluaritsi. Suleqatigiit piffinnit assigiinngitsuninngaanneerpugut, Perorsaanermut Ilinniarfimmiit, VIA University College Aarhusimiit, Italiamiit, KTI-miillu ilinniartut suliffeqarfiillu assigiinngitsorpassuit, Sisimiormiut innuttaasut, meeqqat, inuusuttuaqqat, inuusuttut assigiinngitsorpassuit suleqatigalugit nukittuffinnik avammut takutitassanik suleqatigiissimavugut sapaatip akunnerini arlaqartuni. Nukivut festivalip piviusunngortinnissaanut qilanaarluta piareersaqatigiissimavugut. Nukiit nukittuffiillu assigiinngitsorpassuit atukkagut piginngikkaluarutsigit ilisseqanngikkaluarpallu massakkumut taama kusanartigisumik angusarissaartiginavianngikkaluarpugut. Ilissi aamma maani najuuttusi annerpaamik minnerpaamilluunniit tamaavissi qujanavissumik iluaqutaasumillu sunniuteqaqataavusi. Nuannaarutigalugu oqarsinnaalerpugut siullerpaamik Nannup Nukinga Nukivut Kalaallit Nunaanni Sisimiuni projektip ilisarnaataa nanoq meeqqanit inuusuttunit innuttaasunillu peqateqarluta nukittuffiit ukkatarineqartut piareersaataasimasullu assigiinngitsorpassuit tamarmik naammassillutik takutinneqartussanngormata. Nannup Nukinga Nukivummi ilisarnaatitta uuma nanorujussuup 8 meterinik angitigisup takutippaa suiaassuseq, kinaassuseq, inuttullu qanoq ittuuneq, inuttullu qanoq inissisimaneq apeqqutaanatik inuk kinaluunniit nukittuffeqartoq. Soorlu nannup inuuniarnermini sila angallavillu qanorikkaluaraangalluunniit sapinngisanik tamaat imminut napatissinnaasartoq. Nanoq aamma sanngiiffeqarpoq. Sanngiiffiisa ilaat tassaavoq nunarsuup kissakkiartornerani tammartajaartalernera. Taannalu uatsinnut saatikkutsigu uaguttaaq inuttut qamuuna tammartajaarsinnaasarpugut. Ilaatigut kinaassuserput naniniarnerani paatsiveerussinnaasarluta. Amerlasoorpassuit inuit sanngiiffiit inuiaqatigiinni ukkatarineqartartut. Ikioqatigiilluta nukittuffinnik ukkatarinninnermut saatillugit avammut takutitsineq pingaartissimavarput. Inuttut nammineq allallu nukittuffiinik takunnissinnaaneq suleqatigiillunilu pilersitseqatigiinnermut nukittuunngortitsisarneri aamma anguniarlugit. Qujarusuppugut Sisimiormiunut ikiuussimasunut, nanorujussuup sananerani soqutiginnilluta takusaasimasunut, saaffigisartakkatsinnullu soqutiginnilluta tikilluaqqusisimasunut, minnerunngitsumik ilissi aamma maani najuuttusi qutsavigerusuppatsigit, maani najuullusi peqataanersi tamatsinnut isumalerujussuuvoq. Qujanaq, isiginnaarluarisi, nuannisarluarisilu. Maanna silimiani GU-mi ilinniartuugama kollegiami ineqarlunga. Ulluinnarni aalluppoq arsarneq, timersorneq. Suaasiit akunnerani pinaveersaartarami minnerpaamik arsartarpunga. Saniatigut arpanneq aamma soqutigisaavara qasujaasarpunga. Arnannguamik ateqarpunga, 16-inik ukioqarpunga. Maani Sisimiuni najugaqarpunga. Maja Jensenimik ateqarpunga. GU Sisimiuni ilinniartuuvunga. Sisimiuninngaanneerpunga. Sisoraarneq nuannarivara. En rigtig isbjørn. Sikorparujussuit akornanniittuarputit, ajorsakkisaannarit sapigaqanngilatit. Ersarissisarputit nuisartutit, kisiannili tammartajaarputit. Du er altid blandt isgosserne. Kommer frem og er til at finde, men du kan ikke finde frem. Nalunngilisiuk ataqqinangaaqisoq. Tamavittalu eriagisassarput pingaartitsiguk sapinngisannguatsinnik uatsinnik tulluusimaarutigalugu. Vidste I, at den er mægtig, og at vi alle burde tage vare på det? Lad os ære det så godt vi kan, og lad os være stolte over det. Taalliortoq, erinniortoq Kasper Titussen. Tekst og melodi, Kasper Titussen. Sikorparujussuit akornanniittuarputit. Ajorsanngisaannarit sapigaqanngilatit. Ersarissisarputit nuisarlutit. Kisiannili tammartajaarlutit. Nalunngilisiuk ataqqinangaaqisoq. Tamavittalu eriagisassarput. Pingaartitsiguk sapinngisannguatsinnik. Uatsinnillu tulluusimaarutigalugu. Una utoqqakasiulluni piniarumatoqaaq. Sila qanoq ikkaluarpalluunniit aallartuaannarpoq. Inuusuttortani uninngasoq. Ullaakkunngooq itseriallunermut angumerisassaanngilaq. Issileriartortoq ilaanni itsilerput sikusimasoq qajartorfissaaginnaarluni. Qajartussaamik utoqqartakasiat uninngaannarniarunnaarpoq. Eqqartik imarnersarsiorlugu misissortuarlugu malugisaqassananilu. Ullaat ilaanni makiterpoq suli ilani sinittut aallerluni qaqqat portunersiorlugit majuarniarlugit. Qaqqarsuup qaanut pigami avammut qinerluni takulerpai qilaap immallu killiani pujoratsiat marluk avaleriit. Naleqqersoriarluni nunaqarfimminut aterpoq inuusuttortani oqaluttuukkiartorlugit. Apuukkami inuusuttortani oqaluutilerpai. Tasama avatitsinni pujoratsiat marluk piniagassaqanngitsoorunanngillat. Aqagu takuniallarumaarpagut taava inuusuttortai pilerittapput piareersarlutillu. Nukigut festivalimi ammaanersiorluni takutitsinermi akunni siulleq takusaqarfigereerpat isiginnaarsimasullu ilaat aperaagut isiginnaakkatik qanoq isumaqarfigineraat. Hans Ole Jensen KTI-mi ilinniartitsisuuvoq, ilinniartuutaasalu ilai suliniummi matumani peqataasimapput. Nuannersorujussuarmik aamma tulleriiaarinerit paasinartorujussuarmik, qamuunalu soorlu attortinnarluni nipilersornerinnaanulluunniit aallartilernera pissanganarluni takorloornarluni susoqalersoruna sunaana nittarsaanneqalersoq. Nipilersuutaalu ilusaat tamarmik oqariartornerat paasinartorujussuuvoq. Aamma alutornaqaaq assut. Alutornartorujussuuvoq taama takutitsinerat. Torrak, aaqqissuilluarsimaqaat. Pissanganalaarpoq. Qanormaa. Soorlu suliaqarnera angisoorujussuuvoq tassa. Nanoq Issittumi uumasuusoq ukiuni makkunani silaannaap allanngoriartornerani navianartorsiormat sammisami ersersinniarneqarpoq. Eqqarsaatigisanngikkaluarpara siullermik. Taava kisianni ersarissumik takutimmassuk eqqarsaatigilerpara aamma ilungersussaqaaq. Suu, eqqarsarnartorujussuuvoq, suu, ingammik eqqartorneqartuartillugu, siku nuukkiartornera malillugu nannup sumi nunami takussaaleraluttuinnarnera eqqarsaatigalugu. Taanna oqariartuutigisaat sumiiffissaaruttorlu. Ilai illoqarfinni imaluunniit nunaqarfinni qanillisartut ilai toqunneqaannartarlutik immaqa ingerlaqqikkusugatik. Eqqarsaatissinneqarpiuk? Naa. Sooq? Takorloorsimannginnakku soorlu taamatut takutitsisoqarsimassasoq. Taava atuarfimmi alakkarparput. Taava takutitsipput nuannertorujussuuvoq. Sivikitsuarannguugaluit iluatungaani tunineqarpugut eqqarsaatissinnut. Nanoruna susoq, taavalu uagut inuttut susugut. Taassuma tungaatigut. Suliniummi matumani nanoq kisimi sammineqanngilaq, uagut inuit nukittuffeqarnerput aamma sammineqarami. Uagut assersuutigaluta qanoq nukittunerusariaqartugut, inuttut soorlu suaarutigineqartut eqqarsarnarpoq suna tamarmi imalerujuugami. Nukittusariaqarpugut tassami. Ima nukittujuaannanngikkaluarluta kisianni nukittunerusinnaavugut taama. Perorsaanermik ilinniarfimmi ilinniartut sulisuisalu ilai Sisimiuneersut Ilulissaneersullu suliniummi matumani peqataapput. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu immikkut pisariaqartitsisut oqariartuutaat isummaat aamma annikkusullutigit. Taavalu aamma ikinngutitaartorneq, suleqatigiinneq, taavalu aamma assigiinngitsunik suunuku kalaallit nukittuffigigigut, taakkua ersersinnissaat. Tassa taanna pingaarnertut nannup nukinga nukivutsip siunertarivaa. Sunut suleqataanerugut? Nanortaanut taavalu una ataaniittoq Iluliaq. Taakkununnga suleqataavunga. Taavalu massakkut saqqummersitsinitsinni iluani aalatitseqataallunga. Nuannertorujussuuvoq suliarput, annertoorujussuuvoq. Una nanoq suliarinerani taqqamunga nallattaagatta, meqqorsuisut ilai ikkutilaarpakka. Tassa suliaq taanna allat suliarigamikku. Gruppit allat. Amerlanertigut nammineerlutik ingerlasarput, ullaat tamaasa naapittarpugut aammalu ullormut Laumi filmiliortarput, imanna paasillugu. Ullormut ullorsiusiortarput filmiliorlutik. Taava tassuunartaatigut aamma qanoq ingerlaneri oqaasertalersuuffigineqarnerani suleqatigiinneq ingerlalluartartorujussuuvoq. Pissanganartuuvoq taamatut suliaqarneq. Taava ingammik qallunaat Italiamiut suleqatigisussaallugit oqaatsit apeqqutaannik. Suleqatigiittorujussuuvugut ukua eqqarsaatigalugu aamma kulturit assigiinngitsuninngaanniit suleqatigiinnitsinni. Tassa suleqatigiilluaqaagut tamatta aamma perorsaanermut ilinniarfimminngaanniit aggersuni suleqatigiinneq aamma qaninnerulertuuseqqippoq. Perorsaasunngorniarlutik ilinniartut ilinnialerlaajullutik suliniummut ilanngupput, taamaalillutik ilinniarfeqarfinneersuni allanik suleqateqarlutik suliaq annertooq peqataaffigalugu. Peqataalluartorujuupput, aallartisarnermi uani suleqatigiinnerat, ingerlaannartumik suleqatigiinnerat ingerlalluartorujuuvoq. Taavalu aamma maluginiarpara uku ilinniartut imminnut siunissami iluaqutissaminnik pissarsiffigisimassagaat qanoq suleqatigiittoqarsinnaanersoq, kiisalu qanoq attaveqatigiittoqarsinnaanersoq. Taava suliamik annertuumik pilersitsiniaraanni tunniussimaneq qanoq pingaaruteqartiginersoq, taavalu aamma isummanik assigiinngitsunik tusarniaasinnaaneq namminerlu isummanik anissisinnaaneq suliamut tunngatillugu. Suliniutip ingerlanneqarnerani Italiamiut eqqumiitsuliortut suleqatigineqarput, siunertaasimavimmi eqqumiitsuliortunik suleqateqarnikkut kusanartumik pinngortitsinissaq. Æstetikkip, kusanartuliornerup, nutaaliornerup isumagisarpaa isummat assigiinngitsut aallaavigalugit suleqatigiit arlaliulluni piginnaasanik, taavalu aamma assigiinngitsunik soqutigisat aallaavigalugit kulturit namminneq orniguffik aallaavigalugu suleqatigiissinnaaneq. Kulturit assigiinngilluinnartut pingasut suleqatigiinnerat ajornaatsuinnaasarsimanngilaq. Unamminartorujussuuvoq aallaqqaammut. Qallunaallu Italiamiullu kalaallillu unamminarpoq suleqatigiinnerput. Kisianni taamaakkaluartoq ingerlalluarpugut. Ikioqatigiilluta nukittuffigut aallaavigalugit pilersinnerannik suliarineranut naammassineranut assorsuaq nuannerpoq naammassillugu. Immaqa oqaatsit eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugit suleriusarput, suleriusarput aamma assigiinnginnami suliaqarnitsinni. Pissarsiaqarnarpoq aamma soorlu inuttut akuerisariaqarpakka inuit allat iliuusaat taanna. Misiginallattaarami kusanarnerusumik suliarerusunnarluni kisianni akuerivara tamatta pissutsigut assigiinngimmata. Oqaatsit taavalu aamma ila qallunaat uku Kalaallit Nunaanniinnikuunnginnami taavalu Kalaallit Nunaat allarujussuulluni Danmarkiminngaanniit. Qaqqarsuit, nuna, pinngortitaq. Allatorujussuaq imaattoramikku, takorlooramikku. Og op til den, sådan at det bare hænger sammen. Okay. Vi er i gang med at lave en lang en, der kører ned. Uani oqaatsinik ajornartitsivileraangata nutserisuusinnaasarpugut uagut ilinniartitsisut. Ukua siunnersortitut uagut qanoq ataqatigiissaarisutullu inissisimasarnitsinni. Nutserisuuffigisinnaasarpagut ajornartivissoraangamik. Nannup uumaniarfimmini navianartorsiornera ilinniartut matumani suleqataanermikkut ilisimasaqarfiginerulernerlugu. Annerusumik eqqarsaatigisanngilara kisianni tusartakka malillugit inoqarfinnut qanilligaluttuinnartoq. Qanoq. Eqqarsaatigisarpara ulorianartutut. Ukiuni kingullerni nannup navianartorsiornera ima annertusiartorpoq. Nunamiinnerulerpoq. Nanorsuaq qanorluunniit navianartorsiortigigaluaruni sila qanoq ikkaluaraangalluunniit ingerlaqqittarpoq. Kisiannili aamma tammartajaarpoq, tammartajaartarpoq. Imannak paasillugu silaannaap kissatsikkiartornerani tammartajaartarpoq, allaat illoqarfinni qanillisalernikuuvoq. Inuttut nukittuffeqarnerup sammineqarnerani ilinniartut nunatsinneersut nukittuffitik suunersut takusinnaalluarnerarpaat. Nukittuffigagut soorlu pinngortitaq Kalaallit Nunaanni soorlu uumasut assigiinngitsut Ilulissat taassuma samminerani nukittuffigut sorpassuupput. Uumasut, nuna, qaqqat, Kalaallit Nunaanni imaat piusut tamakku assigiinngitsut nukittuffigagut suliarinissaat. Oqaatsit apeqqutaanatik suleqatigiilluarsimasugut isumaqarpunga. Suliarujussuugami una, tupinnarpoq taamatut naammassisut takullugu. Tassami imaat ikioqatigiinnikkut suulluunniit nukittuffiit nassaarineqartarput. Taamaalilluni sunaluunniit pilersinneqartarluni ikioqatigiinnikkut. Ukua inuusuttut peqatigisagut assigiinngitsuninngaanneersut nukittuffiit aallaavigalugit peqatigalugit suleqatigivagut. Nannup nukinga nukigut sammillugu ulluni marlunni festivaleqarnerani isiginnaariat tusarnaariallu alutorsaapput, ilinniartunulli peqataasunut immikkut misigisaavoq. Pikkunaq nuanneq, suliaq taamaanngitigisoq naammassinneqataaffigalugu. Taava gruppini allani allaanerussutigigatsigu nanoq una iluliartaalu kisipajaavisa sammillutigit, taava gruppit allat suliaqarlutillu isiginnaagassiani suliaqaramik. Soqutiginaraluarpoq aamma taakku samminissaat, kisianni uagut aamma angusarput takullugu tulluusimaarnarpoq. Una nanorsuaq eqqarsaatigalugu. Nuannerpoq assorujussuaq naammassinera takullugu kusanaq. Nuannertorujussuuvoq. Suliarujussuullunilu. Isiginnaagassiat ullut marluk ingerlaneranni akunnikkaartumik takuteqattaarneqartarput, aajukualu tallimanngornermi takutitsisoqaqqinnerani assilisat. Naggataatigullu ilanngullugit takussavagut meeqqat kalaallisuunik takutitsisut.